oras labot Kapampangan. Tuna ako naman kayang kirta mo nga Tagalugan series number 91 ini kasi mapulot metong tuna ko yung Hiroshima Memorial Park. Yapaning ibang domit ang kitang gulat kita. Pag-umpisa yung munang dili tuta yung Kapampangan ni tuta kwa niya yung tutuki maghilom yung maghilom Tagalog yung Kapampangan kumayap niya gabayan yung mas manayon ng Kapampangan ang tabayanan. Okay, yung tutuki mituloy yung mas manayon ng Kapampangan malaos. Okay, then yung tutuki ireni simple lamon yung dengalwa kalingwandala yung muna kidlat Tagalog yun kildapyak yung Kapampangan yung tauli duldul yung duldul Kapampangan niya yung daramdam kong gagabitan dala yung alwa kulog Tagalog yun. So yung mas manayon ng Kapampangan duldul tanamo at panay kong sasabihan sana Kapampangan tamo may pangapampangan tamo din kaya katamo nga anak din kaya katamo nga po Kapampanganan tala bating payang kumapingin pasibayan kaya katamo nga maano sige dakala salamat pasibayo at patsiyayalbe niya ini dake banga rin dakal na rin makayalbe luwid tamo nga Ameng yo. kaya ba ito makano na yung Direct mo ito. kaya natin ito biasa mag-edit. Okay.